Yai beto kwena na wapi? Kizombo. Na Kizombo. Beto fetikita na ngumba yai se eh? Okay, prima. Ngumba ya Ngolo mpensa. Awa beto kena nzila ya kukatina masa loso. Nzila kele mpasi vraiment. Sasa pia beto mekuma na masa loso eh. Kaya soparo sa makiosi. Ake acompanhement na nzila ya mission yai. Sasa beto kusabuka beto kutuka na makiosi. Okay. Beto la kusabuka na masa loso yai. Ingine Mosina Ngumba yai terrible eh. Wala yai beto mata eh. Iki zina nayo. Okay, ngumba yoloso eh. Tena beto eh. Boy papa. Pelo begitu kanawa. Nampinda eh. Pelo saya bilang ke buku ya.
Tu cala bien, poi so. Non ti dà da filmare. Mama ibu. Gol kele.